Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Translate English to Rohingya language, part 17. Tóile saibar agottú asé onará channel ló subscribe gorí diba, ar bell icon dase all gorí diba, hár ekkán video dase onará asé aibó. Toi meherbani gorí dase uggúa uggúa like goríbolla acá Ahmad goromor. Tóile sai uggúa uggúa. 99 or mazé dase practice, translate or mazé dase adai gorón. 100 or mazé offer, baf, translate or mazé dase offer don, zehón ekkán offer de diyan eriya. 101 or mazé aware, adjective, translate or mazé zana tákon. Tóile 102 or mazé saiyum de familiar, adjective, translate or mazé mukabala on. 103 or mazé asé de wipe out, phrasal verb, translate or mazé asé hótom gorí don. 104 or mazé fornicate, translate or mazé zena gorón. 105 reveal verb, translate or mazé nazil gorón, kúli hoi don. 106 spread verb, translate or mazé solai nizon. Interrupt verb, translate or mazé hotá hári don. Tóile 108 H verb, translate or mazé bohót cukuriya, beci cukuriya adai goródde. 109 argue, translate or mazé matamati don. 110 or mazé repeat verb, translate or mazé dubara hon. 111 or mazé repent verb, translate or mazé taajjub gorón, afsus gorón. 112 or mazé suppress verb, translate or mazé hotá dabai felon. 113 or mazé demean verb, translate or mazé izzot felai don. 114 or mazé tease, kúttai mari mari laron. 115 or mazé miss, translate or mazé bazabazi don. 116 or mazé debate verb, translate or mazé barabari don. 117 or mazé retire verb, translate or mazé fincel lon. 118 or mazé avenge verb, translate or mazé bodola lon, yani bodola. 119 or mazé profound adjective, translate or mazé kúb cúndor. 120 or mazé come across phrasal verb, translate or mazé asimbir samne foron, mani atikka fore diba eriya muntu.